Эпир хамӑр халӑх культура пирки ҫав тери сахал пӗлетпӗр. Паян культура институтӗнче ирттернӗ ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем ҫакӑн пек шутлаҫҫӗ. Культурӑпа чӗлхене сарас тӗллевпе хӑйсен проекчӗсене хатӗрленӗ вӗсем. Студентсемпе вӗрентекенсем паян вӗсене пахаларӗҫ. Иван Михайлов чӑваш киреметне ҫулталӑкӑн кашни вӑхӑтӗнче ӳкернӗ, унтан кӗске фильм тунӑ. Халӗ ӑна Мускаври «Аттатема Дамема» куравра кӑтартаҫҫӗ. Иван ҫакӑн йышши кӗске фильмсем тата паянхи йӑла-йӗркене сӑнлакан фотоальбомсем тӑвасшӑн. Светлана Владимировӑпа Любовь Бушуева чӑваш алфавитне кӗвӗ ҫине хывнӑ. Ку проект ҫӗнӗ мар, ытти халӑх алфавичӗсене юрлама пулать. Мӗншӗн эпир те ҫапла тӑвар мар, тенӗ вӗрентекенсем. А, Б, В, Г, Д, Е, Ё, Э, Ж, З, И, Е. Кӗвӗ ҫине хывнӑ алфавита асра хӑварма ансатрах, унсӑр пуҫне кӑштах та пулин культурӑпа та ҫывӑхланма май парать вӑл. Ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне алфавит юрланинчен пуҫлама сӗнчӗҫ. Ҫавра сӗтеле шӑпах сӗнӳсем пуҫтарас тата проектсене пуҫламӑш тапхӑртах улшӑнусем кӗртес тӗллевпе йӗркеленӗ те. Николай Балтаев Шупашкарта этника хули тума сӗнет. Ҫакӑн йышши проекта вӑл Атӑл леш айккинче пурнӑҫа кӗртнӗ. Республикӑна килекен туристсем унта куллен пулаҫҫӗ. Халӗ вара тӑван культурӑпа чи малтанах Шупашкарта пурӑнакансене паллаштарасшӑн вӑл. Эпир тухасшӑн ашшӗ-амӑш патне, ачасем патне, хамӑрӑн йӑла-йӗркене шкултан, ачаран вӗрентес енӗпе. Ҫак кӳлепесем хушшинче вӗсем выляма та пултарччӑр. Унта вӗсем хӑйсем те каласа пама пултарччӑр. Проекта культура институчӗ умӗнче пурнӑҫа кӗртесшӗн. Ҫавӑнпа та кунта студентсем те хӑйсен ӑсталӑхне ӳстерме пултарӗҫ, экскурсисем ирттерӗҫ, концертсем йӗркелӗҫ. Паян ҫавра сӗтелре ҫичӗ проект пахаларӗҫ. Вӗсем чӑваш чӗлхине, апат-ҫимӗҫне, йӑли-йӗркине, республика хыпарӗсене сарассипе ҫыхӑннӑ. Ҫакӑн йышши проектсене институтра малашне те пӑхса тухасшӑн. Чи пӗлтерӗшли – вӗсене пурнӑҫа кӗртме вӑй-хӑват ҫиттӗр. Пирӗн культура хӑрушлӑхра, ӑна пурте туйса тӑраҫҫӗ. Вара халь эпир мӗн куратпӑр? Ак Ольга вӑл хамӑр республика тулашӗнче ӳснӗ пӑртак чӑваш, вӑл хӑй тӗллӗн чӑвашла вӗреннӗ. Унтан Павел Попов вӑл кунта 1984 ҫултан килсе килнӗ ҫын. Ҫавӑн пек ҫынсем чӑваш культурипе интересленме пуҫлаҫҫӗ пулсассӑн, чӗлхе пирки шутлаҫҫӗ пулсассӑн, вӑл чӑнах та пирӗн культурӑна хамӑр халӑха пуласлӑхра сыхласа хӑварма хистекен вӑхӑт ҫитнине пӗлтерет. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Расиль Мухаметов.